Cześć wszystkim! Dzisiaj będę rysować pod wodą. Tak, wiem, szaleństwo, jak do tego doszło. Rozmawiałam z Maćkiem o tym, jaki odcinek będę robiła za tydzień i on wtedy do mnie: ja mam pomysł, będziesz rysować pod wodą. Ale że jak to tak pod wodą? Mam takiego znajomego nurka, on ci da tabliczkę i będziesz sobie na niej rysować. Ale jaka tabliczka? Czy co, ja będę na niej rysować? Bo czekaj. Chcesz mi powiedzieć, że ja mam zanurzyć głowę pod wodą? Przecież ty wiesz, że ja tego nie znoszę, więc nigdy w życiu tego nie zrobię. Nigdy w... Jestem w szkole nurkowania dla dzieci Komando Foki i jest ze mną Aleksander. Cześć. Cześć. Będziesz dzisiaj uczył mnie, jak mam nurkować, a że ja się bardzo boję zanurzać głowę pod wodą, to mam nadzieję, że będziesz mnie ratował. Na pewno nic ci się nie stanie, nurkowanie jest bezpieczne. Dzieci też potrafią nurkować, także damy sobie radę. Maciek kiedyś dużo nurkował i generalnie ma dużo nurków w rodzinie, więc oni całkiem sporo wiedzą na ten temat. I właśnie dlatego Maciek wiedział, że istnieje taka możliwość, żeby rysować pod wodą. Natomiast mi nie zdradził zbyt wiele na ten temat, to wszystko zostało owiane taką tajemnicą. I żeby się dowiedzieć, najpierw musiałam zejść pod wodę. I to wcale nie jest takie łatwe, że wskakujesz sobie i już jesteś pod tą wodą, bo jak jest basen, który ma 3 metry, no to jest to trochę bardziej skomplikowane. Już z samym zakładaniem pianki była przygoda, ponieważ nie mogłam się w nią wcisnąć, ale podobno tak to ma wyglądać. Ona musi bardzo mocno przylegać do ciała. Gorzej niż nowe spodnie. Ja nigdy wcześniej nie nurkowałam i koncepcja zanurzania głowy pod wodą i oddychania pod tą wodą tak mnie okropnie przerażała, więc kiedy już doszło do tego, że miałam wziąć ten mój pierwszy wdech pod powierzchnią wody, to wyglądało to tak, że zanurzyłam się i wynurzyłam, mówię, nie będę tego robić, ale okej. Czuję, że to ustrojstwo działa, mogę faktycznie oddychać ustami nad wodą, więc dobra, zrobię to jeszcze raz. Znowu się zanurzyłam, wypuściłam powietrze i nie chcę tego robić, nie będę, w ogóle wychodzę, nie. Ale uznałam, kurczę, jak już przyjechałam tutaj i chcę spróbować tego rysowania pod wodą, no to muszę się przełamać. Więc znowu wzięłam parę oddechów, zanurzyłam się i naprawdę, wiecie, jak ja walczyłam z sobą, żeby wziąć ten oddech, żeby się przełamać, zaufać temu. Zrobiłam to i się okazało, że się da. Jak już się z tym oswoiłam, to jeszcze trzeba było zejść na dno basenu. A tak jak już wcześniej powiedziałam, 3 metry to wcale nie jest taka łatwa, fajna rzecz, ponieważ na przestrzeni tych 3 metrów już się zmienia ciśnienie. W związku z czym, jak schodzisz w dół, no to zaczynają ci się przytykać uszy i czujesz trochę ból w głowie. No i Alek mi wyjaśnił, że jak tak się zanurzasz, no to trzeba ściskać sobie nos i jakby dmuchać w ten nos, takie robić. I wtedy się odtykają te bębenki, czy cokolwiek tam się dzieje. Generalnie możesz wtedy sobie niżej płynąć. Nie było to dla mnie łatwe, tym bardziej, że ja jestem taką trochę panikarą, jeśli chodzi o odczucia związane z moim organizmem, więc jak ja czułam, że to ciśnienie mi zgniata łeb, nie nawet z przesady, ale jak czułam, że jest ten nacisk na głowę, to było mi bardzo źle. I naprawdę kosztowało mnie to wiele, żeby się przełamać. Tylko że jak już sobie zeszłam na to dno basenu, to nagle było jak tu jest super i w ogóle mogę latać, fruwać, pływać w tej wodzie. Także bardzo mi się tam spodobało i jak już popływaliśmy sobie chwilę, to mogłam przejść do rysowania. Ja totalnie nie potrafiłam sobie tego wyobrazić. Jak to mam robić? Czym? Markerami? Farbami? Jaka jest możliwość? Czym można malować pod wodą? No i na czym jest? Czy jest jakiś wodoodporny papier, czy coś? I tutaj akurat Maciek mi wcześniej zdradził, że to jest jakaś tabliczka. Tylko myślę, jak ta tabliczka wygląda? W ogóle byłam taka ciekawa, strasznie zaintrygowana tym wszystkim. I okazało się, że rzecz, którą się rysuje pod wodą, to jest po prostu zwykły ołówek. Takie proste! Podobno Amerykanie bardzo długo opracowywali sposób, jak nurkowie mogliby się porozumiewać ze sobą pod wodą, a Rosjanie po prostu wzięli tabliczkę, ołówek i przyjęło się. Oczywiście, ponieważ rysuję pod wodą, to nie mogłam wybrać niczego innego jak małą syrenkę.
Najpierw na rozgrzewkę zaczęłam od mniejszego formatu, a potem miałam się zabrać za nieco większą tabliczkę. Naprawdę to było niesamowicie ciekawe i superowe doświadczenie, tylko że to rysowanie miałam mocno utrudnione. Czemu? Nie dość, że widoczność ograniczona, bo to jakaś tam kropelka na szybkach maski, może tam jakaś para się zaczynała pojawiać, albo jak się wydycha powietrze przez tą maszynę, ustrojstwo, cokolwiek, jak nie pamiętam jak to się nazywa, no to bąbelki tutaj zasłaniają Ci widoczność. I jeszcze na dodatek w pewnym momencie zaczęłam się strasznie trząść. Woda miała 27 stopni i wydaje się, że 27 stopni, to przecież pływałaś w zupie, tam było tak gorąco, że Tylko chciałabym przypomnieć, że temperatura ludzkiego ciała ma 36,6 stopnia, w związku z czym, kiedy jesteś w całości zanurzony, calusieńki, no to jednak odczuwasz, że tych stopni wokół Ciebie jest znacznie mniej. Na początku faktycznie to nie przeszkadza, ale z czasem naprawdę zaczynasz się wychładzać i przypominam, że moje początkowe to pływanie i tak dalej, to było dostosowywanie się. To nie było tak, że ja sobie wskoczyłam do basenu i od razu zaczęłam rysować, tylko ja już byłam w nim jakąś ilość czasu, zanim przeszłam do rysowania. I ja to jeszcze dostałam taką piankę, która zakrywała większość mojego ciała, więc było mi w miarę ciepło. Tylko że gorzej miał Maciek, ponieważ on ma bardzo takie długie i szczupłe ciało, a przypominam, że to była szkoła nurkowania dla młodszych, więc nie do końca mieli taki rozmiar dla niego. A on stwierdził, że dobra, to ja sobie wezmę taką krótką piankę, czyli do łokci i do kolan. Wobec czego, jak już wypłynęliśmy na powierzchnię, to ja tam się właśnie trochę trzęsłam, nie? Ale Maciek trzymał kamerę w ten sposób. Na drugiej tabliczce chciałam za pomocą Arielki oddać uczucie, jakie ma człowiek, kiedy jest właśnie pod wodą. Tak jakby coś ciągnęło Cię ku górze, jakaś taka niewysłowiona siła pcha Cię tam na powierzchnię wody, chociaż pływasz sobie i przecież jest tak fajnie i swobodnie. To takie super, że włosy Ci falują i są takie leciutkie i w wodzie możesz robić fikołki i robić wszystko tak naprawdę co chcesz. To trochę tak jakbyś latał, a jednak tam na górze coś woła, żebyś się wynurzył. Tak odzywa się taka tęsknota za tym, co jest nad powierzchnią wody. I teraz już trochę wiem, czemu Arielkę tak bardzo ciągnęło do tego świata na lądzie. Jak już wcześniej wspomniałam, podwodne rysowanie wcale nie jest takie łatwe, no bo wiadomo, ograniczona widoczność, nie masz zbyt dużo czasu, bo jest Ci zimno, no i też nie miałam gumki do ścierania, ołówek nie był bardzo tak ostro zatemperowany, dlatego poczułam taką ogromną chęć, żeby Wam pokazać, jak ten obrazek wyglądał w mojej głowie. Postanowiłam narysować go jeszcze raz przy biurku i właśnie bez tych wszystkich utrudnień, z którymi miałam do czynienia, żebyście po prostu zobaczyli, jak chciałam, żeby to wyglądało. Tak więc macie tutaj obok siebie jeden obrazek, na którym są utrudnienia, drugi, na których ich nie ma. I może dzięki temu, że zobaczycie to porównanie, to zdacie sobie sprawę z tego, z jakimi utrudnieniami ja się borykałam. Jeśli miałabym opisać to doświadczenie rysowania pod wodą, to powiem, że naprawdę ciężko jest to ubrać w słowa, ponieważ to jest coś, co ja robię już od tak dawna. Czynność, która jest mi bardzo dobrze znana, ale została przedstawiona w zupełnie inny sposób. Może powiem taki przykład odwrotny. To jest tak, jakby człowiek urodził się w przestrzeni kosmicznej i nigdy nie zaznał oporu, grawitacji i przez całe życie sobie tam, wiecie, tak pływał w powietrzu i nagle został przetransportowany na Ziemię, gdzie jest grawitacja, ciągnie go cały czas do Ziemi i czuje, że wszystkie te jego członki są strasznie ciężkie i cały czas jest opór. To taka cała masa nowych odczuć związana z tym, co wcześniej było mu bardzo dobrze znane. Na przykład zwykłe chodzenie nagle sprawia jakiś taki trud. To zupełnie już jest inne chodzenie niż do tej pory. Nowe warunki, nowa perspektywa.
Nie umiem wyrazić mojej wdzięczności dla Maćka, że zorganizował to wszystko i że mogłam czegoś takiego doświadczyć. To było naprawdę cudowne, wspaniałe, niesamowite i nigdy więcej już tego nie powtórzę. Ale nie, tak na serio. Naprawdę mi się podobało, tylko że zanurzanie głowy pod wodą jest dla mnie na tyle nieprzyjemnym odczuciem, że po prostu nie mam potrzeby przechodzić przez to znowu, chociaż wiem na przykład, że dla Maćka to w ogóle nie jest żaden problem i on czerpie z nurkowania ogromną, gigantyczną przyjemność, więc myślę, że to jest po prostu kwestia mojej osoby, że ja tak mam, co nie zmienia faktu, że naprawdę świetnie się bawiłam i nie zamieniłabym tego na nic innego, no to trzeba przeżyć po prostu. Nie jest to moje najpiękniejsze dzieło, ale bardzo fajnie generalnie to wygląda na tej tabliczce. Jakoś tak, no podoba mi się. Tak inaczej. Jeżeli Wy chcecie czegoś takiego spróbować, to wejdźcie sobie na komandofoki.pl i to jest taka szkoła w Warszawie. Możecie się zapisać na cały kurs, możecie się zapisać na pojedyncze jakieś zajęcia, tak więc zapraszam. Okej, tutaj są prace, które prosiłam w poprzednim odcinku. Waszym zadaniem było narysować szacunek. Takie zagadnienie. A do następnego odcinka nie będę Was prosiła, żebyście rysowali pod wodą, bo wiem, że nie wszyscy mają taką możliwość, ale może po prostu narysujcie jakąś podwodną scenę. I te obrazki wysyłajcie mi na olsikowo@gmail.com. Nie zapomnijcie się podpisać. A my widzimy się za tydzień w czwartek o 17:45. Trzymajcie się i pa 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 pa! Wasted away.